Wanda Chotomska, hipopotam. Hipopotam jest istotą, która bardzo lubi błoto. Tak powiedział hipopotam i od razu chlup do błota. Tygrys się po klatce miota. Hipopotam, chlupopotam, chlupnął błotem naokoło i zabłocił całe zoo. Spojrzał kojot na kojota. Hipopotam, chlapopotam, chlapnął błotem na kojoty, więc weźmiemy go w obroty. Sarnim wzrokiem patrzy sarna. Co on zrobił? Rozpacz czarna. Hipopotam, chlapopotam, jak wyglądam, jak sierota. Co on zrobił z biednej sarny? Mnie jest nie do twarzy w czarnym. Ryczą lwice z wszystkich klatek. Dzieci mamy piegowate. Hipopotam? Piegobłotam. Dzieci mają piegi z błota. Przez te swoje głupie psoty zmienił lwiątka oceloty. Białe lamy w sukniach z lamy na sukienkach liczą plamy. Hipopotam? Plamo błotam, to chuligan i niecnota. Splamił lamą suknię z lamy. Jak teraz wyglądamy? Płyną z oczu łzy żyrafie, szyi umyć nie potrafię. Hipopotam? Hipobłotam! Mam na szyi pełno błota. Ile mydła się zużyje na tę strasznie brudną szyję? Rozgniewały się kangury. On nam zniszczył garnitury. Hipopotam? Hipopsotam! Takie psoty to głupota. Na ubrankach mamy plamy, więc do sądu go podamy. Siedzi w błocie hipopotam, chlupopotam, chlapopotam, chlapobłotam, chlapobłotam, plamobłotam, piegobłotam, hipobłotam, hipopsotam. Boi się wychylić z błota. Wszyscy krzyczą, psioczą, płaczą. W całym zoo wielki zamęt, a on wzdycha sobie z cicha. Ciężko być hipopotamem, bardzo ciężko być istotą, która lubi skakać w